Ke Prancis beli kerupuk, ke Jepang beli permen. Bah, udah tak beli permen nggih bawakan ke luar negeri. Liwangin di warung makacaan permennya. Bah, saja. Ganti jani rego sing lah gaé né. Masa jeg terus rego ngidih jak rerama né. Ya gini untuk jeg sing ba ngidang rego meli demen né. Hei, apa kepanganan sini? Oh, no, Tut. Cang jeg bingung ngenah gaé sebenarné. Nanti jani cang sing lah gaé no. Bah, jeg dah bingung. Ini jani ada berita penting sih no. Wéh, berita apa né? Adi jeg tombén cang sing ningeh. Né no, I Wayan. Masa gumi gerit kéné ngidang meli mobil yo? Bin ngaba HP iPhone 12 bin. Asa ragané kal daar nyap gén ba berpikir no. Masa yo ngidang berpoya-poya gitu. Bah, jeg lihat jeg ngaba brerong pada mau tuh. Yén sing gitu kal kudiang oh. Bin tolih ci, uli sandal nganti bajuné jeg bermerek no. Tuh, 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 tuh. Aing né bin sik. Jeg terus sing ngidang makan-makan no. Emang jeg raga terus undang oh. Jeg tiada lain tiada bukan, jeg brerong pasti ngubuh lemu tuh. Nang stop malu tuh. Wayan né orang ci ngubuh brerong. Jeg pelih besar ci tuh. Nang coba tolih reramané jak penyaman-nyamané dadi apa. Nang coba ci mulihné jani ngelokin monto liun bapané ngubuh kucit. Ya ngubuh brerong jeg sing asa tuh. Man, ya ngubuh babi ngepet bisa. Panak-panakné tuh jeg ada apa jeg liu man pis lemu tuh. Masa gitu, Gi? Oh. Makané cai yén dot sugih jeg magaé né ibané. Sing jeg kéné yo, utang timpal gén cai. Yén magaé tawang ci, ipis man. Yén cara ci janiné ngutang timpal, pos man oh. Nah, diagat té, musuh ci liu man tuh. Nah, Gi, matawang cang yén magaé té man pipis. Tapi masalahné cang gaé ba sing ngelah. Makané jak cang utang timpal ci. Bah, yé kéné unduké, idup ci tuh jeg bacara bajun cang itu. Engkén, wo? Baca né, bangko gén sing. Ada.